بروحنا يا رب. Kita lanjutkan kembali kajian Al-Hikam tasih wonten dawuh Kal Hikmah 115 Bismillahirrahmanirrahim. Wa alima ma fika min wujudi syarrahi fahajaraha alaika fi batil awqa wa min ta'amil malali wujud syarri. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullah ta'ala wa bi ilmihi wa nafa'ana fid dharain. Wa min dawa'il malali wujud syarrihi wa huwa al-khirsu wa mujibuhu wal itlaqu fil amal. Falidhalika quyyidatit ta'atu bi aqyadil awqati kama abana dzalika bi qawlihi wa alima ma fika ila akhirih. Bapak Ibu jamaah sedaya ingkang kula hormati, di antaranya untuk meninggalkan bosan, sifatnya manusia di dalam semua hal itu pasti akan mengalami yang namanya bosan. Bosan itu termasuk penyakit sing tabiah wonten manungsa. Tetapi di balik bosan itu ada sir, rahasia dan hikmah yang sangat bermanfaat sekali bagi manusia itu sendiri. Maka di sini dikatakan oleh Imam Muhammad ibn Athaillah, wa alima ma fika, dan Allah mengetahui ma apa-apa fika yang ada pada dirimu min wujudis syarahi, dari adanya sifat rakus. Fahajaroha, maka Allah melarang sholat kepada sholat alaika atas dirimu fi batil awqati, ing dalam sebagian biro-biro waktu sholat. Makna syarrahu takrifnya atau definisinya yaitu khifatun fin nafsi tujibul musara'ati lil amali wal isra'u fihi. Khifatun utawi samar fin nafsi ing dalem awa-awaan tujibu kang majebaken apa si an-nafas al-musara'ata ing cepet-cepet lil amali maring ngamal, wal isra'alan ing cepet-cepet fihi ing dalem ngamal. Jadi yang namanya syarra, arti kamusnya tadi rakus atau sifat nafsu. Sifat nafsunya manusia itu diantaranya mempunyai sifat rakus. Nah, rakus itu apa definisinya? Sampai meter para ulama itu, rakus itu khifatun, sifat yang samar yang berada di dalam diri manusia, yang kemudian ingin cepat-cepat di dalam sebuah amal, dan agi-agi dan rampung oleh ngerjake amal atau melakukan kewajiban-kewajiban di dalam amal. Jadi sifatnya kesusu niku jenenge syarra. Nah, wong sing duwe sifat kesusuan, wong sing duwe sifat kesusuan kok gak enak ya bahasane, kok kesusuan, kemrungsu. Wong sing duwe sifat kemrungsu niku nanti menjadikan bahaya kanggone piyambak di dalam sebuah amal, di dalam meraih suatu cita-citanya. Jadi kalau dia punya
keinginan itu baiknya itu jangan terlalu terburu-buru untuk menggapainya, jangan terlalu tergesa-gesa untuk menggapainya. Slow down, ojo nafsu banget, ojo rakus banget, ojo seneng banget, ojo nopo jenenge, ojo semangat banget, ojo kemerungsung. Bahkan di dalam ibadah saja terlalu semangat itu tidak diperbolehkan. Padahal ibadah terlalu semangat itu jangan, biasa saja, biasa saja. Kalau kita mencintai sesuatu jangan terlalu cinta, biasa saja. Sampai seneng bojo aja seneng banget, engko sampean bakal merana dengan kesenangan sampean. Imma sampean sing ditinggalno, wa imma sampean sing ninggalno. Nggih mboten? Mudah-mudahan ditinggalkan dengan kematian. Allahumma loh. Lah wis siap ta? Lah iya kok amin iki. Nah, ya Allah, bapak-bapak. Jadi ngoten niku biasa wae, biasa mau. Jangan terlalu semangat. Jangan terlalu semangat. Karena semangat itu tidak baik. Orang yang terlalu semangat itu tidak baik. Itu memang sifat manusia itu begitu itu. Engko semangat barang ono kecentok sithik, ono masalah sithik, pet ilang. Ya. Padu karo kancane sithik gara-gara pengurus hilang. Nah, ya. Itu bahaya. Napa bahaya nih? Bahayanya itu ada 3. Yang pertama awaluha at-tarku indad dawam. Yang pertama dia akan at-tarku indad dawam. Dia akan meninggalkan istiqomah ad-dawam terus menerus. Nah, kalau terlalu semangat, maka kesemangatannya dia itu akan mematahkan keistiqomahannya. Mematahkan keistiqomahan. Mematahkan istiqomah apa? Dia akan merasa berat ketika untuk melakukan sebuah istiqomah. Janjane ora pati kata istiqomah sidik, tapi berhubung terlalu semangat niku akhirnya kalah. Kaya sapa Mas Marsono gelut karo bojone, karo sapa sampamane Mas Marsono niki arep gelut kaya MMA ya gelut, wah didelok musuhne ini jenenge sapa? Sofyan. Sofyan cilik ae kurang pengalaman ya. Terlalu semangat dengan yakinnya, nggih. Terus kesemangatan itu akhirnya melelahkan dirinya. Jadi awake dhewe niku lelah dengan semangatnya sendiri, sing janjane secara proporsional piyambake niku wis iso menang, iso ngalahke Sofyan. Nggih, lemu ngono paling diwantem wetenge tok sithik. Ngoten niku langsung kelepek ngoten niku. Nah, berhubung terlalu semangat, ngantem iki gak pernah kena-kena. Tidak pernah kena tujuannya. Terlalu semangat. Nah, maka dia akan meninggalkan keistiqomahan itu tadi. Itu ibaratnya ngoten mawon. Jadi akhirnya pedot. Gitu? Nah, maka jangan terlalu semangat. Bahayanya Anda akan meninggalkan keistiqomahan. Padahal Kanjeng Nabi niku sampun wanti-wanti, khairul umuri awsatuha. Sak becik-becike perkara niku tengah-tengahe. Ora terlalu semangat banget, ya ora terlalu males-males banget. Lah sampean males banget, rapati semangat. Gak kecekel kabeh. Nggih. Wa in qalla, senajan perkara niku mang sithik,
Mung sing apik niku terus menerus senajan niku sithik. Nah, jadi sing apik-apik. Mula masuklah pada golongan yang sedikit. Wa qalilun min ibadiyas syakur. Golongan ahli syukur itu golongan yang paling sedikit. Banyaknya orang itu tidak bersyukur. Banyaknya orang itu tidak pernah mensyukuri nikmat kalau ini. Hakikatu syukri ta'rifu ajzihi. Hakikatnya syukur adalah mengetahui kelemahannya, mana yang belum disyukuri. Itu hakikatnya syukur. Nah, itu bagusnya itu begitu. Mulai jane ajeng marahi jenengan iki rada ngangelke kula. Ngene alek fokus siji ini kan enak. Jane ngene lho. Nah ya. Milih pojok kabeh. Zamane kula dadi santri niku pasti ana ning ngarepe. Nggih, Bu santri ngadepe lho. Ya. Aduh, wong rageni kok ya cengkal-cengkal sak murid-muride. Aduh. Wis. Lek ngadep ngene terus kok sawangane ndelok ibu-ibu terus. Ibu-ibu sing ayu-ayu ngono ora apa-apa. Iki wis expired kabeh. Wis expired tambah limited edition. Pemandangane ora seger blas. Nah iya. Ewa kabeh. Nah, Bapak Ibu, sing pertama nih. Sing nomor loro asani al-malal. Akan terjadi bosen. Jadi kalau orang itu terlalu semangat niku mungkin luru bosen. Ada tumbuh sifat bosen. Bosen itu napa? At-tasakkul illam yakun tarab, yaitu merasakan berat apabila dia tidak meninggalkannya. Ya, jadi niku jenenge napa bosen. Manca ora dikerjakne kok, tapi kok wis salah semosok ini terus. Mula kaya ziarah niku ya tiga apa tiga sakulan. Lek sampean kan setahun sepisan. Lek Mas Bayan ini beda sakulan sepisan. Bar teko di sakulan sepisan. Sakulan ping pindho. Bar teko di Magelang. Wah, bar teko Magelang, Parangtritis. Nanti nang Tuban, tekan Madura. Seminggu wingi teko Magelang, minggu wingi teko niku lek ora wali ra iso. Nggih. Jadi seperti itu. Ojo terlalu semangat. Kesemangatan kok nglungguh. Ya tenan kok kawaya. Wah, engko iki aku nek kendel gledheki nang kendaraan ya bismika Allahumma ahya bismika amu. Karepe dijak ngobrol karo supire apa? Dibakno wis melungker. Nggih, sakit tunggal lek ngono. Dadi kaya cah cilik kaya Nizar ngono rek anu ditumpakno kendaraan inco enak loh. Nah, langsung turu. Nah, biar tidak terjadi malah. Jadi napa niku ana seloe. Belajar niku ya ngono. Ora terus belajar, ana praine. Kapan praine? Dina Jumat. Nggih, ana praine dina Jumat. Ngoten. Jadi bahaya kalau orang itu terlalu semangat. Ya kalau sampai niki prai ra ngaji. Ya. Ben ora lah prai ini ngaji niku pas waktu udan deres wae. Ya. Nomor 3 Pak Bu, al-ikhlalu bil huquq li wujudil ajlah.
li wujudil ujlah. Nggih menika yang ketiga al-ikhlal. Al-ikhlal melepas diri bil huquq dengan hak-hak li wujudil ujlah, karena adanya terburu-buru. Artinya bahayanya itu nanti kita akan melepas hak-hak yang harus kita penuhi kepada Allah Subhanahu wa taala di dalam ibadah. Nopo syarat rukune kadang gatek-gatekno, khusuke gatek-gatekno, gitu kan? Sampai sholat terlalu semangat, ngejar target, saumpamane ngejar target kayak terawih kae, ngejar target ya, wis syarat rukune ora digagas, khusuke ora digagas. Ojo terawih sampai itikaf ngejar target to, maca surat Al-Ikhlas ping pira? 1000. Kawaya kalau wingi lho, kawaya Mas Marsone kawaya. Cilik kementik ya iki. Dadi maca surat Al-Ikhlas ping 10.000 semangat. Wah, kaya Mbak Nur wonten semangat. Nggih. Bareng ngono. Lagi mbok 100 mbok pira gak ono. Tasbihane glinding. Lomba ngorok. Ya Allah, terlalu semangat. Jadi dikon turusi ngono ra gelem. Wancane cengal kok wong cilik-cilik cengkal aja. Wangel nemen kok. Nggih. Niku akan hilang hak-hak kita untuk khusyuk, untuk khudur di dalam ibadah itu hilang. Lah itu karena apa hilang? Liwujudil ujlah. Karena adanya terburu-buru tadi, terburu-buru kesusu untuk cepat segera sampai. Coba sampai tenang. Kalau wingi lho sampai sinten Kanjeng Nabi niku dawuh, nggih, man shalla alayya kulla yaumin salasa marrat, sapa wong sing maca selawat marang aku saben dina ping 3, nggih, maca selawat nang aku. Terus Kanjeng Nabi saben dina ping 3. Abot napa mboten? Ping 3, saben dina ping 3. Tapi ana napa niki ana barengane. Ora sekedar maca nang lambene. Hubban li wa syauqan alayya. Maca selawate itu dengan penuh kecintaan kepada Nabi. Ya Allah, sayang dengan wa syauqan alayya, dan rindu kepada Nabi Muhammad SAW. Telu tapi mentes. Cara senjata sampai duwe peluru siji niku langsung ditembak langsung kena pelan-pelan sapa. Sampai duwe peluru 10. Tembakno ngenteng ki ya duwe 10 ae tembakno siji gak kena, 2 gak kena, loro gak kena, 3 gak kena, 4 gak kena. Lah sing siji sekali tembak langsung kena. Nah seperti itu. Jadi sampai lek wiritan niku ora usah kekel, aja koyo Mas Marsono kuwaya 1000. Napa ngamalke surat Al-Ikhlas 1000 padahal ya nole glinding piro ya Mas. Nggih. Hari 10, jadi sing khusyuk 10. Iku ya buat. Nah, ibaratnya ngoten niku Pak Bu, siji tapi mentes plus. Tapi Mas Marsono niki mang di bawah bimbingan gurunya. Ora apa-apa wis enak, minal katutin wal gadulin wal kindilin selamat. Nggih, Allahumma amin. Enak lek ngono iku wis rekoso. Di murid kayak ngene iki abot. Nggih. Nah, niku Pak Bu, nggih. Jadi ngoten niku. Kemudian nikmat yang paling besar yaitu kita diberi oleh Allah Subhanahu wa taala berpindahnya satu ketaatan kepada ketaatan yang lainnya. Niku nikmat yang pertama. Nikmat yang kedua yaitu adanya al-hajar, adanya pencegahan. Kula kali panjenengan dijegah, dilarang ora oleh ibadah, ora oleh taat untuk sementara waktu. Al-hajar. Dilarang
di dalam waktu-waktu yang tertentu. Apa faedahnya, manfaatnya kita dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala? Faedah ini wonten telu. Manfaatnya itu ada 3. Yang pertama, manusyarihi, yaitu mencegah dari kerakusan, mencegah dari rakus semangat, tomak, mencegah dari sifat terburu-buru. Nah, biar kita tidak terlalu rakus, tidak terlalu semangat. Okay. Sebab ada waktu yang lainnya yang bisa digunakan untuk yang lainnya. Sering kula matur salat zuhur kali salat asar tidak bersambung, ono waktu, jangan terlalu semangat. Ngoten. Nggih, sing pertama. Sing nomor loro nggih menika nafsu taswif, menafikan, meniadakan penundaan. Artinya biar kita menjalankan ibadah itu biar tidak ditunda-tunda. Lek wis waktune teko, waktune salat niki mang salat maghrib dugi nang isya, lah lek wis teko isya ojo dak ditunda-tunda. Kan wis dikei kesempatan antara maghrib karo isya niki mang sampean ora salat. Ojo kaya Mas Nasono maning buaya maghrib iki gak gelem mule-mule nang masjid salat awabin 20 rakaat bar niku maca rotib baranu. Ojo ngono. Iku elek, ora apik. Iya, sing ngono kuwi golongane santri kiai ngono. Nah, iya, duduk santri duduk kiai dikangeni bojone ora mudeng. Nah, ngoten niku nggih. Saumpamane ngoten niku. Tapi lek kelas sampean kaya Mas Marsono ngeten iki bojone lillahi taala. Ya elok tenanan. Nggih. Paham ya niki. Gak mule-mule niku lho mung ibadah tok niku. Nah niku mboten napa-napa. Lah lek santri gak mule-mule wajar, tapi lek santri mulian sing nomor 3 Pak Bu ingkang kula hormati, jadi biar tidak ada penduaan. Laulal waktu lakanat tu'addu minan zaman ila zaman fayu'ti ila tafrid. Seandainya panjenengan itu tidak dilarang untuk terus beribadah, terus mulai esuk bar subuh niku sampai tekan dhuwur ibadah terus. Andaikan tidak ada waktu itu yang disenggangkan oleh Allah Subhanahu wa taala, maka panjenengan di dalam ibadah ini akan melampaui batas. Sesuatu yang melampaui batas itu tidak disukai oleh Allah Subhanahu wa taala. Malah seneng Gusti Allah. Paham nggih niku nggih? Enak nggih. Jadi ternyata jadi wali itu ternyata gampang jajannya. Jadi wali-wali itu kalau beribadah bukan karena banyaknya mereka beribadah, bukan karena banyaknya puasa, bukan karena banyaknya qiyamul lail, bukan karena banyaknya zikir, nggih. Tapi mereka ini memaknai ibadah itu yang paling poin adalah khusyuknya, khudunya, diterimanya ibadah itu. Nah, caranya seperti ini tadi. Ikuti cara mereka. Yang ketiga, nggih menika at-tamkin, supaya ada pengukuhan secara kuat dari amal itu. Artinya jenengan punya rutinan. Nah, punya rutinan. Engko jam-jam ini aku wayahe wiritan rotibul haddad maghrib. Bar asar bar isya aku punya wiritan rotibul atos saumpamane. Nah, supaya ada pengukuhan di dalam amal. Jadi tidak terus mengamal. Janjane sampai kalau terus ingin beramal itu sebetulnya mudah. Contoh nggih, contoh kayak sampean salat maghrib teko dhisik. Nah, kayak santri-santri iki kudune teko dhisik, aja kalah karo wong desa. Oh, sok kalah karo wong desa sini-sini ae. Murid sapa kuwi? Murid Ustaz Mawardi. Ya. Kalah karo Mas Marsono teko dhisik. Ya. Utawa kadang adan tok bar iku ilang ra ono wonge. Cocok. Intidharus shalah fis shalah. Menunggu salat. Jadi menunggu salat berjamaah sampai lungguh, sampai zikir, sampai maca, ya.
Maca lho, orang ngomong dhewe-dhewe ya ora, itu tidak termasuk. Jadi ngobrol dhewe-dhewe kaya gak ono waktu ngobrol ngono ya. Menunggu sholat jek ngobrol. Ini Mas Marsono ambek Bandung biasanya. Gandengan wis plek pokoke. Niku sampean menunggu, sampean baca Quran, sampean zikir, sampean baca sholawat. Niku menunggune niku sudah dianggap sholat. Niku secara letterlek dan mudah sekali. Niki mang misalkan bar isya toh sampai niki bronto, punya syauk, punya hubban wa syauqan, punya rasa cinta dengan ibadah sholat fardu dan punya rasa rindu. Cah kapan ya subuh ini? Wah, nggih, mula sampai jaga wudu, batal wudu, arep sare kok batal wudu neng, untuk menjaga wudunya sampai tekan subuh. Maka penantian panjenengan dari isya ke waktu subuh untuk menunggu sholat itu sudah termasuk intidharus sholat fis sholat. Mula ketoke sampean ora kaya ngenteni secara formal di dalam masjid menunggu sholat, nanging niku mang penantian panjenengan dengan keluarga, leye-leye, ngobrol nang omah, sinau dan lain sebagainya, tapi jenengan punya niat untuk sholat berjamaah subuh teng masjid, maka itu sudah dimaksud intidharus sholat fis sholat. Jadi carane sampean, waktune sampean niki manfaat niki mang niatno, innamal a'malu bin niat. Maneng, jadi sampean tak ajari carane para wali niku ngoten niku. Jadi mulai isya nganti tekan napa subuh wau niku sudah dianggap ibadah. Maka seperti itulah bapak-bapak ibu-ibu. Kalau sholat ini kan waktunya sudah ditentukan. Sedangkan kalau kita zikrullah, zikir tidak ditentukan. Nah itu termasuk mengingat sholat, itu termasuk zikrullah. Menunggu sholat dalam penantian ini sambil mengingat Allah, maka tidak dibatasi, tidak ada ruang waktu yang membatasi. Zikir kapanpun boleh, sak waya-waya sampai zikir boleh. Kapan waktunya tidak. Makanya Rasulullah SAW menghentikan sallu alayya haitsuma kuntum. Bacalah sholawat atas diriku dimanapun kamu berada, tidak dibatasi. Ini loh termasuk diantaranya kenapa para ulama, para guru-guru kita, para kiai-kiai kita membuat majelis zikir, yasin, tahlil. Tidak dibatasi, tidak ada larangan. Zikir setelah kematian apa ada larangannya? Wong zikir sampai larang wong zikir, dosa gede sampai. Sebab sampai ngarang wong zikir. Lah itu zikir kok setelah kematian. Lah apa tidak boleh wong zikir? Kan ini judulnya kan zikir. Gimana badan? Mbok zikir ojo sak bibare kematian. Ya terserah aku loh. Kok sampai ngatur-ngatur? Paham nggih? Ngoten nggih. Sampai ngatur-ngatur gak tahu zikir. Misalkan ya. Biasanya sing model muni wong cilik-cilik ngeten iki sing beketut-beketut ngeten iki lho. Paham ini nggih? Nah, Bapak-bapak, Ibu-ibu, makanya niku di antara hikmah-hikmah zikir itu. Jadi carane sampean, waktune sampean niku diitung terus ibadah, niate niku mang. Lah mula diarani niatul mukmin amali. Niatnya orang mukmin itu lebih baik daripada amalnya. Pengertiannya niki niat itu kan termasuk perbuatan hati, ikhlas. Ikhlas itu hanya dirinya yang tahu dengan Allah Subhanahu wa taala. Sedangkan amal itu kan zahir. Amal itu kan zahir nggih. Amal itu zahir. Zahir itu bisa diketahui ikhlas dan tidaknya. Nah, orang mengatakan itu ikhlas belum tentu. Yang tahu ikhlas dan tidak itu Allah Subhanahu wa taala.
Orang itu dilihat dari zahirnya ikhlas, belum tentu. Orang itu dikatakan baik, belum tentu dari zahirnya. Karena kebaikan, khudu itu di dalam hati. Nah, bapak-bapak, ibu-ibu ingkang kula hormati, niku manfaat atau faedah Allah melarang kita untuk sholat dalam waktu-waktu yang tertentu. Kalau di dalam fikih kan dilarang sholat di 3 waktu. Kapan? Waktu istiwa, pas matahari persis di atas kita, niku tidak boleh sholat sunnah apapun kecuali di Masjidil Haram dan Masjid Nabawi. Sampai sesuk Mas Warsono pas waktu umroh ya, pas waktu haji rono niku sholat sawaya-waya senajan matahari tembriki rapopo, mung pesen kula wau ojo banget nafsu engko jeglek. Nggih. Nah, ibadah wajib yang lainnya durung terlalu semangat, sholat ribuan rakaat teng Masjidil Haram, teng Masjid Nabawi, durung umroh wis lara dhisik. Akhirnya apa? Akhirnya gak sida tawaf, gak sida sa'i. Jadi jangan terlalu semangat. Sing penting wajib-wajib ini. Nggih. Pesanku ngono. Lah sapa sing bakake? Oh, pinteran pas bayang. Guyang-guyu mercang-mercing gak ditari rapi wae. Jelas gini gini. Lah, Bapak Ibu ingkang kula hormati, selanjutnya kenapa al-hajar itu dilarang? Katanya Al-Imam Muhammad Ibnu Athaillah, liyakuna hamduka iqamatas shalah la wujudas shalah. Lho niki. Kenapa sampai itu dikasih waktu pas waktu istiwa ora oleh salat, bibar salat subuh ora oleh salat sampai matahari terbit. Bar salat asar ora oleh napa? Ora oleh salat sunah yang lainnya sampai maghrib gitu. Supaya napa niki wau? Liyakuna hamuka iqamatus shalah, agar supaya hamuka keinginanmu iqamatas sholati, mendirikan sholat. La wujudas sholat, bukan wujudnya sholat, bukan jelenggernya sholat, bukan perbuatan sholat, bukan mengerjakan sholat. Yang dikehendaki oleh Al-Imam Muhammad Ibn Athaillah itu yaitu mendirikan sholat. Nah, seperti apa mendirikan sholat? Sesuai dilanjutnya. Ketok wis kula tingali nang bathuke sampean krungu gledek niki wae wis. Wis gak khusuk. Ya. Potongane sampean wis kena diwaca ngono. Nggih, saking kula insyaallah benjing kita lanjutaken seperti apakah mendirikan sholat, bukan wujudnya sholat. Nah, niku mengke kita bahas wonten pertemuan ngajeng saking kula cekap semanten untuk saling matur nuwun pamunten waalaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Nah, itu jane.